Abakutondera Kitara TV, mwebale muno. Mwebale yona erimu okuhikyaho engaro, kandi nkwenda kubaramukya ningamba nti musiire muta okusikira halooli orairota hona hali mukali. Nkwenda kuba ningamba nti mwebale muno okutengaga akaine, mugamba nti no leka mube nimufollowinga enteekaniza zaitu ha Kitara TV nka buli kiro. Of course, amabara Julius Kyomuhendo, ntaha muliiso w'entimba, nzaarwa Abamori, abo nibo abanzaara, nire ibere nyayonkere ery'Abamori. Mwebale muno kuteekaga akasente nimugamba nti no leka mube nimuwatchinga. And of course itwe tuba okuba nitukwegesa, nitukumanyisa nka Kitara TV, ninywe mutufoire kino ekituli nk'omwaka ogwabaire nigutandika. Nkabagamba nti guno omwaka omuhyaka 2024, content after content, ebihyaka n'ebihyaka buli kaire tubegesa, ntubamanyisa. Kandi of course you can testify nti every time tubaho itwe kuba ntukwegesa, ntukumanyisa. Nikiza nkwijukizaho aba Kitara Media, bano bakukolera videography na photography ha mikoro yawe yoona. Bokuba noyetaaga ebisisani ebirungi na video enungi, bano abetaaga photoshoots ba celebrities nywena baceleb, nkwenda kuramukyaho banywani bange, munywani wange Badman Crusher. Badman Crusher, nkuhaire offer ya photography, ijja ijja abaana bakuteera ebisisani ebirungi. And of course Badman Crusher ine ekizina ekiyaka bakyeta "Kankulinde", okusobola kitozaho YouTube, a very good song, a very good song. And of course Afigosh nayo ekizina ekiyaka bakyeta "Sawa Sawa", a very nice song. And of course nka Money Boy Music tumanyire every time bwetugamba nti tulina ekiyaka, omanya nti tuba tulina ekiyaka, there is no doubt kiba nikyo nikisinga. Nkugambaho naba Harris Dental Clinic. Harris Dental Clinic bano bali mu rubuga rwa Hoima, just enyuma ya Nsamo Hotel. Bano bafo anything to do with the ebizibu byabo bya maino, ba Harris Dental Clinic nibo bakusingayo. Bokuba noetaaga kwiha amaino, okuba noetaaga amaino agali artificial, bakayuka amaino kwenda kuteekayo agali artificial, okuba noetaaga amaino kweza amaino gakaba gairagwire oba gainamu ekyayero, nenda bageeze ekitwakesere mu Rungereza teeth whitening, aba Harris Dental Clinic bahikiire, ojja kuba notunga services ezikusingayo. Abantu abalina amaino againamu ebiina gainamu, bakusobola kujuza eriino lyawe nogarukawo kurungi. Sometimes osanga amaino gayukire, otakwenda nokusmilinga kurungi, otakwenda kuseka kurungi. No be free, genda ba Harris Dental Clinic basobole kuba nibakuha obuheereza oburungi. Basanga namba y'essimu 0774 28 41 09, ojja kuba oli naba Harris Dental Clinic. Ndi mu rubuga rwa Hoima, ndi mu rubuga rwa Kagadi rather. Nkwenda kusiima nti orubuga rwa Kagadi every time and then rugenda nirukura, rugenda nirweyongera amaani. Mbungiireho Kagadi Institute of Science and Technology. Institute eno eri mu rubuga rwa Kagadi and abakola ebintu ebyamaani. Am impressed emirimu egigenda amaiso ekolebwa mu kiikaro kino. Yagamba nti leka ntozeho director tusobole okuba ntubazaabazamu tukenge ebintu omulingo bukuru bwatakatandika ate ekiroto kino. Director niwe omuheereza mwinganiza, kandi nkwenda kuba nimbazabazamu nawe, batugambire what exactly ekibakora mu kicweka kino. Kitara TV, nkutangirira omuheereza. Yego mukuru. Ha Kitara TV. Yego, mwebale kwija. Nkutoize, nyagamba leka nkutoze. Haba haraho ali bakola ekirungi, ogamba no leka omuntu ono mutoza ayina ekintu ekyakora kuruno kurora nti ekicweka kyaitu kyakurakurana ekyakagadi. Webale emirimu. Mwebale muno kwija. Kandi abakuturora, amabara ninyowe omuhereza Mwinganiza. Ninyowe omu abatandikire institution eno ya Kagadi Institute of Science and Technology. Tukagitandika omwaka gwa 2019. Twine ekigendererwa ekyokwimukya abasigazi, habwokuba tukimanyire kurungi nti Uganda abasigazi abakusinga bali hansi 80% basigazi, kandi emirimu teroho. Abakugraduatinga baingi nabwera emirimu tekozireki. Teroho. Teroho. Kandi obu twine abaana abakusinga obwingi abali ha street, abali mu byaro, tibalina skills ez'okweyemerezaaho. Kandi obu ekikutuvuga muno kiri Uganda itukwenda erasana eta? Kwenda Uganda ngeri kiri mu Uganda Vision 2040, mbere tukurora mu myaka 30 vision egi habagiteekeireho kurora nti buli muna Uganda ali mu mbeera eyekwegondezaamu. Baitu eki tikisobora kubaho tutateireho oburyo. oba amagezi agaratukonyera kuhika ha kigendererwa eki ekirungi. Then nobwo okurora n'omu manifesto eya NRM, President Museveni natugamba nti ha page 7 akubaza kigambo kya turning youth into manufacturers. Baitu wakagamba akujja kuteekaho zonal hubs ez'okutrainingiramu abasigazi. Eya hanu Bunyoro eri Kigu, eri Masindi. Akantu akongira n'okarora ha page 7 aho. Turning youth into manufacturers using zonal industrial hubs. Yes. Bunyoro twina ogambire ya Kigumba. Masindi bakateekaho zonal hub emu. Baitu gite kusobola kuhimba abasigazi ba Bunyoro boona. Kandi of course abantu baijulirana baingi muno mu training, nibaba class erimu abaana baingi, abamu bamalira batakozire ki, batasomere. So twagamba we can do something as Kagadi Institute of Science and Technology tusikiringa abasigazi abali haihi, abakusobola kutuhika haihi, tubahereza amagezi g'okwemerezaaho niko ihanga lyaitu lisemere. So mukatandika mwine ekigendera nk'okukonyeraho government. Exactly. Baitu ekikuru muno kiri kwekonyera nkaitwe na government nayo eyoroberwemu. Because pressure bwogiteekaho nyingi, government bogiha pressure hati eremwa n'okukora, egaruka kurespondinga ha bizibu ebimu kugireetera. Baitu obu mukusobola kutandika, government ekusobola kubasangiraho. Niko nebasapotinga because burahimba omusigazi wena omutware Kimasinde wa Bunyoro hano tuli baingi muno. So twatandika n'ekiharani kimu institution enu. Twatandika na computer emu, laptop emu. Twali ha main ruguudo aho Kagadi aho opposite na office za NRM aho. So because nyowe aya nkasoma ICT, nkatandika muno nekimanyire nasikiringa gabasigazi mu holiday program Mu bya ICT mu bya basically. ICT basically. But then hati COVID bwe yaizire, abasigazi abakukira baka dropping out of school. Hati twaba n'abaana baingi bali mu byaro bakuliraine batakya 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 bataine ekibakukora, abamu they lacked baburwa muraro yokugaruka ha isomero. So we are twatanga kudealinga na COVID-19 effects. Hati nyafuna omuntu omu yanyezeka ekiharani. Bamweta Kitone Dondora aroho mu tawuni yaho. Kyali kimaze emyaka 10 kitabazire, yangamba kino kitwale ogende okikanikise okusobola kutandikiraho. Baitu iwe otakimanyi nokimanyi. Nyowe nasaasi nti manyi kusamba kiharani. So kinyakozire nyafuna sister wange amanyire kubaziira. Weki akimanyire. Nyamugamba ijo ntandikise. Nyafunayo abaana babiri. Bona ba senior 4, bamaze senior 4, baitu bali ha street. So nyatandika n'abaana abo, nyina n'aba computer abaana nka 5. So from that day I declared myself nti nyine Institute ya Science and Technology. Otakahandikisize n'okuhandikisa? Ntakahandikisize. Baitu nkaba nyine ntekereza nti nobwo omusoro gwa town council noyenda trading license bagenda bakusanga otandikire. Kandi kakuba ogamba mbanze kuhandikisa atora yahandikisa otaina basomesa otaina abaana. Ina kuba ina abaana, ina nharoli. Exactly. So nyatandika family hali tuli babiri. N'abaana babiri na aba tailoring. So twatandika kusikiringa abasigazi abo. Mpora mpora twagenda nitugaziha. Hatwarora abazaire kandi nibarora abaana mukaro kyokuba idle. Hakiri babaleta nkaha hano mwawo. Tutandika kubasikiringa. Nawe kirungi ekyatukonyeire nti President Museveni akagamba during COVID-19 workshops zitakinga because now tukuba tuli mu skilling, we are in industrial production. So kyatukonyera kusigala tuli mu kahanda kamu mu kalyango kambaye tu observinga SOPs. Tuli batoito in room baitu nibabazira kurungi. So from one tailoring machine na sister wange yezire nayo twaba nebiharane bibiri, twatandika kusomesa abaana aba babiri. Now ebindi byone biturarora hano bibaireho from 2020, 2020 COVID izire nayo, ekitekerezo katanga 2019 na ICT yonga. Then hati 2020 2020 no wakyarani kyaizire. Yes. Hati obo mukaija mutano. So kuija hano, of course nkabande ha main nyina hakalyango nyafuna idea yo expanding. Abana bakanyire. Twali tuine nka 5 6. Banyarora hari rent ya haiguru hari endemeri. Nyagamba I need to get a more quiet place abana mbaye ha main bondanye nekitekezo kya isomero. Mfune akaikaro mbere hari rent intoito. Mfune room ibiri hatubunyezire hano nyapangisa guno mulyango nogu. Hati sister wange because akabatani okurara nyapangisa na kanyuma. Hati yatanka no kulinda omwana ogwo omwaka bamwisiki Ali hati nka metro nanga na training. So Ari hati, abaisiki abaijaga bataina okurara, baina mwina kubaraza. Yes, because hati tosobora kugamba okusomesa abaana during COVID-19 nikikuletereza osobola kurugasa oburwaire. President akagamba bale aburana okora basigale murale ha workshops. Therefore kampambiriza kuikara n'abantu abo hano takurugaho. Now mpora mpora nyateekamu ka marketing katoito, and of course ekinyali ninkora kiri kirungi, abantu nibakiyenda, because tuli very practical oriented. Hati tuwasanga tutandikire kugaziha mpora mpora. Now of course isomero lino twine ekigenderero naitwe kitukwenda hatukugenda. Ekimu kuhamba. So we are looking at building a resilient, innovative, creative and competitive, kandi omwana ali business oriented. Competitive in a sense that ebyakukora bikusobola kuhayana hakatale. Ali creative in a sense that akusobola kuba hati we have integrated ICT omu training yaitu, nti of course Google hati eri simplified. There is even Google in Runyakitara. So omwana natasomera kusobola kukora Google search, nafuna obutale, narora fashion eziroho, narora products ezabandi bakukora. So abaana tubasomesa ICT nikwe bakonyere kukora ebintu biri competitive hakatale. Then resilient, omwana kuba resilient nikimanyisa okusobola kutandika n'ogumirirwa, baitu okaba kurungi. Hati nkati tukatandika n'ebiharani bibiri, baitu as we shall see, okusanga at least twina hatugeze ntwika because we are resilient. Tulemeraho. Eki turakikora tuta? Nituwenda abaana abo babe na capacity yokumeetinga local owabo mbere bakuruga. Can they be able to meet the local market demands z'abantu bakwenda? Kura kuri kubazira okusobola kubazirira abakwetoroire bakasiima. Then national aspirations nk'eihanga, we are looking at export. What are we exporting as a country? Kagadi is a border district. Kakuba twine ekidyeri hano Ndaiga. Ndaiga. Yeah, we believe kakuba tukore products eziri competitive, nizicwanganiza nzigenda nkaha Zikagenda Congo, Congo nka. nitusuuburayo ebitengi. Congo hariyo ebitengi ebirungi. We can legally do trade. Nikwo abaana baitu nibasobora kukora, nibaturuka ebintu nibatunda, because tukwenda buli department tukaine hano, tukwenda ebe na small scale factory. For example, abakubaziira, our vision is to be like Naitiro ngeri ogero ngere tube n'abaana 50 abakera kubaziira, bubaziire engoye nibapakinga. Then hati nkaba welding egyo nayo tukagiteekaho, baitu we are partnering with the community because it is an expensive cost to train. So oli bwaba nakinga enju ye, tumuhereza engineer waitu hano, trainer, nagenda napima enju. Bwamara gipima namukora BOQs. Hati iwe wakwenda kinga enju, ogenda nogula material nogireta ha isomero. Hati ntukuha labor force yabusa. We aguzire material Agura nyine material, muhareba. Tumuha labor yabusa. Hati wafunamu ata one orwigi rw'emitwaro nka 70, osanga ateire mwana n'etaano ataano, so nasevinga abiri. That is one way we can contribute to the community. Secondly, asevinga obwire. We have abaana over 10 welders here. So ojja kusanga orwigi rwa Bona bali ba institute eno. Yes. Ate bwokusanga abaana abo nibakora enyigi ezo, obwire bakuha bwingi, therefore we deliver on time. So itwe nkaisomero ntugobora nti we are getting materials, then community negobora kusevinga akasente nikasobora kukora ebintu ebindi. Abazaire mubasangire muta? Abazaire sometimes bino ebintu ebyemikono babirora kubi, benda omwana wawe agenda university afune degree, narora nti bino ebintu byemikono kubazira. Sometimes abazaire ti abandi mindset yabazaire mutusangire muta? Now, for starters, abazaire abazaire abatwina hano abakusinga obwingi, abaana baabo bo bonka bali self driven, baitu hariho abaana nabo bakupushinga omuzaire, niwe naganya nkwenda kusoma ebyemikono. Abamu baine experience, narora brother wakamara degree taine mulimu, sister wamazire nawe taine mulimu, ate naganya omuntu ale nsoma ebyemikono. And when you look at our trainees here, abakusinga obwingi bamazire P7, abamu bakangire mu senior 3. We are dealing with the teen mothers and kandi abantu abo bali oppressed, nibakuleta muno obuzibu no mu field, mu community. Kakuba abantu abo tabaha skills, okusanga Uganda mwese atukujja tulina abantu abali idle muno. Abakumala senior 4 aba, nabo tubalina hano nibasoma, but they are very few because currently abaana abakusinga batulina tebamaze senior 4, tebamaze P7, ba senior 3, ba senior 2, they are school dropouts ngere bakubeera. And those are the youth government abakwenda nabo kuskilling because there are very many out there. Katukusaba abazaire because of the background y'abaana hatubaihire, family ezo tizina sente kurungi. So osanga ntutraininga abazaire batarespondingire kusasura, and that is why hano titwina mukozi wogamba atunga omusaara ogubeta salary. Sure, banu bona abatrainer biki timubasasura? They are volunteers. We give them volunteer allowance. Bakura na institute. Yes, only that we selectively select, we selectively pick our staff abali motivated, who can share into our vision. Twina hano welder tumaze nawe emyaka 4, baitu twali ntandika n'uyeze na welding plant, twali tutalina busobozi bw'okugura plant. Kugura nka institute. So nyamugamba nyongera kuha space ijo trainingireho, iwe burafunaga emirimo yawe ya sente okole, nibwo burabaga musara gwawe. Ati wowe waisa numuhaire nka space hokole. Exactly. Nyamuha space, nyamuha room, nyamuha rent ndasasura, yatandikisa plant hano. We are with him today. Even when we got machines ezimu wakasigaraho kandi tukora hamwe work training abana baitu. And he's doing a very good job. Nikyo kimuno wa masanyarazi. Amasanyarazi nabwo tugaine as a course. Abana tuba traininga nibagenda mu field. Wiring amaju. Utahi amasanyarazi aga solar na hydro. Nokora servicing and tukozire byombeke ebimu hano biwatekere no documentary ya buli nga Emiline Hotel. Ekakorwa abana ba hano. Wiring yon of course under the instruction of trainer wabo. Tuwakora Kinzige Town Council administration block twagi wiringa. Hano Kagadi haitambira ifo twakora ekikali kyobusobozi nakyo twakitema amasanyarazi getekaho geihaho. Ni twakozire nenyigizaho. So we are doing really a good job. Baitu of course nituburwa motivation. Hati abana bano myaka I think eri 5 guno gwakana. Gwakana. Mubaturuki hanyuma ya kasumi cyandi muwawadinga certificate bikinu mawadinga. Now of course bitwale ntandika nyine ntekereza mbu you start from where people are. So tukabanza kufocusinga kusikiringa abana. Later we applied for a DIT center number. Of course twina provisional license kuruga mu district education department. Twongera twahandikibwa na URSB as a legal company. Twamalirize twasaba DIT center number, Directorate of Industrial Training. Because egi skill eyasesinga abaana abasomere byemikono practical training. Because twakirwa ne baba kusinga abatuine. So hano theory bantu ito muno obiro okusinga tusomesa practical. Nebigeze bakora biba bya practical. So era mwaka guno tukutekaniza kuba na first graduation. Because we have trained over 200 youth abakara bahano. Mujja kweta bali bona barabire hano basobole, yeah, because they have been trained, they have been assessed. Hati twenda kuteka graduation yokubanza nibo abantu bamanye really we have been existing. Baitu abana bano I can give you testimonies kakubu oyino obwire ninkutwara norura some of the products za Kistek. Ebintu ebibakora abana mu field. The demand is high. Abana ba holding tubantu bamalira hano training baturuka bali ha order. Because there are people who are starting workshops mu byaro nibenda abana already bali trained. Na hano Kagadi babatwara mpefo kubabatwara abandi bakaruga Kigorobi aho mu mwanyu oku. And those guys, no one is complaining about our product here. Yes. Hati abana banu bamara kuturuka ya ebo kuba nibashaka kweyemereza aho nkabo imirimo ibegere hano. Exactly. Self reliance niyo motto yaitu. Skills for self reliance. Tibatoza mirimo. Of course omwana asobola kutoza omulimo temporarily because taina startup capital. And that like is I think sa kuturuka taina sente zogule kyarani. Exactly. Rundi takusobola kugura plant. Nyina omwana yarugira hano wa welding bamukozesa emyezi 6 yasevinga akasente yagura plant yeye. Ayetandikisize onde yali namara muzaire namugura plant ali Kyenjojo. He's doing very okay. So na Kyenjojo barugaini bajja kusoma hano. Abana baitu hano nja kubakwoleki twina abana kuruga Kyenjojo, twina abana kuruga Kibale, Kagadi, Kakumiro, Kikube na Kibale. Abo tubaina twali twine naba nanka uga Kiryandongo of course. Baitu bakagenda bakamaliriza because hano abana tusomesa kumara omwaka gumu, those are 2 semesters. Because we believe a skill nikyo ekintu ekyokusobola training omuntu over time. Hariho abakuha training y'emyezi 2. Really, omwana tasobola kumasteringa kubazira orugoye oruli orukumitinga local and national standards mu myezi ebiri. So we tubasomesa mu 2 semesters. Aba batamaze senior 4. But of course our next vision tulina already hano tukwenda to bring on board abaana b'emyaka 2. We have the capacity to train them, but already tulina kubanza tukateekaho tufune UBTEB center number, because right now tulina affiliation na institutions ezimu bani kitalibaniza. Of course kuba transporting, so ab'emyaka 2 nabo tukainaho batoyito. So baitu that is in the next 2-3 years tukwenda tube twine UBTEB center number yaitu. As I will show you how to funziri. So ogambire abanda banu ba training the for how long? 1 year. Mwaka gumu. That is ati mutangirira obasomereho batasomereho bawas So hati mutangirira abana kikaki. Kakuba twahondeire kuserura abasomeri. That is not even no okubaza na President Museveni, he doesn't encourage that. Because ekihalani tikibaza rujungu. Kusamba ekihalani. And then there are people who are gifted differently. Oli ebyo mukirasi nebirema baitu he's naturally brighter ina kyakusobola kukora akakiteka hansi nayo ukakirora. Because bino ebintu ebyemikono I think it is more of obwongo obuzaalirano. Exactly. Kandi obwongo bugabwa Ruhanga. It has nothing to do with academics. Era noborora omuntu uli nakora omulimu gwe mu office exceptionally era abali naturally wise. Hariho osindika busindika. So we are tapping into that natural wisdom ey'abaana bazairwe nayo kubasomesa irrespective of their level of education. Then omu bajungu nka China abaana batandika bakyali bato. The computers ezitulina ha meeza, esimu zikorwa abaana batamanyi n'okubaza rujungu. So we believe nti kakuba omuzaire na tapinga wisdom y'omwana ogwo bwire bukyali akamutuha tukamusikiringa. Kusoma asome, but during holiday program can you bring omwana ogwo ija asome skill weekend? I think omuruhumura asobola kwijja Monday to Friday. But then hano ekimu ekimusobola kugamba ekitukonyeire. Abaana baitu hano basoma bakwata bwangu ebintu because tuina background yenyikiriza y'obumu. Munyikiriza y'obumu omukwezi tukumulebero 3. Then tukolebera 27. So titugira weekend hano kiba kya mukaga kiba kya sande tusomesa waho ni mukoro gonze nituhereze ekitinisa buli mwana enyikiriza ye. Hati for example aba sande kyo kintu bagenzire kusaba. Baitu bwakurugayo nayo burara mu town yomu barugire mu church bakingwira amaduka kukimenezi bali mukoro. So mwana bwagenda akasaba akagaruka agaruka akihalanikiye agaruka welding plant ye afuna amagezi. Because abajungu bote bakubiyama. So ebira 27 tusomesa tutahumwire omwana osanga agoboroire muno. Kandi busaba muzaire asasura fees akenda omwana atasoma. So ekitukonyera abana kusoma bwangu because we have more time of engaging them. Yes. Okay, abakutundira Kitara TV mu nteekaniza yaitu olubazo nkyalina omuheereza and of course nuwe the director atusobolere mulingo yatandikire ekitekerezo kino kyokutandika Kagadi Institute of Science and Technology. By the way, kambagambire ekintu kino. I think omuntu omutima bukagamba nti now let me start. Wagambira akatandika naka computer because okawamanyire ICT wagamba okusaba kusomesa abaana computer. So and yet ekitekerezo kyagenda nikikula and yet now here we are. Kwenda kubasiima muno abakyatondera. Oiro now tukozere more of sitting and yet anayizire it is more of working. Nkwenda turubaseho turore abaana ebibakora turore ekikaro mulingo kyemereireho. Nkusaba otaruga oijja ojasire kamba ijjukizo aba Washa Records akarango kano tugaruke kati totaruga ntekanisa. You need a brand that deals with building and nurturing talents? I introduce to you a super recording studio. Washa Records got you covered. You need audio production, audio mixing and mastering. We are the game. Songwriting, business adverts, video production, mention it. We are the best. Don't look anywhere, but get us in Kijungu, Hoima, or make a phone call on +256 772 234604. Washa Records, your dream sounds destination. Kitara TV twimukia talanta ebyemizano hamwe n'ebindi bingi. Ensonga yawe niki? Kitara TV kwegesa kumanyisa. Abo bo bali ba Washa Records and of course tuli Kagadi, tuli Kagadi Institute of Science and technology. Nkyalina omuheereza kyatusoborora ebibakora omu kicweka kinu and anu niho begere ebyaraani. Bano nibo abali now involved in production. Okuba nibo bamwe abali mu kumaliriza. So omwana baba namaliriza tumuha skills za business management. Kandi of course kano okukurambe hari ebitengi aho is a demonstration kakuba omwana ono amaliriza akusobola kutandika hatampora aka business ake. Then of course mbainingamba we integrating production. So eno department ya tailoring bano niba supporting hati tuturukiza overall zinu. Nibo bakora na zinu tituzigura. So because hati omwana bwaija aba engineering tubapima, bano babapima nabaturukia overalls. Nikwo of course tosagamba ngu ngwegesa kubaziira utakusobola kuturukia ebintu ebyo. So abaana bano bakora production eno. These are their samples is bakora sweater. Hey, n'amasweta niko kiri tulina na mashini ye sweater ngigyaho. Ezo ati samples amasomero. So nitwenda nti can we support the community? Wali bakuwa naenda sweaters ntuzimukolera. So muikira level yokutwara na contract kusapra amasomero kubakolera amasweta bike. Yes, because no hali sustainability. Tosobola kuteeka ekintu otalina ngeri kiraba sustained. Ati now akakuba mutunga nka isomero nibyenda esweta nka 1000, do you have capacity kuba ne muzikora? Bwire buno. Of course oli wakwa contract akwana sente. Human resource tugiine, tuwantongeraho just equipment. Yes. So eno niyo tailoring. We osi ngorota. Gira. Iwa amabara gawe. Natulinda mukama. Natulinda mukama. Bino mazire kasumi kino byega bino byokora. Mazire semester semester kabiri mpanda semester yibiri. Ate sasa tokusagira bazire kurungi. Nopimana kurungi omuntu. Osibirota. Bila. Iyo bakutabata. Wa? Maisha kisembo. Naye ubimanyire kurungi okusaba kubazira empali n'esaati. Negomasi. Kirungi munne. Harimu n'omusajja ngu guno wa Kienjojo. Ono iwe wa Kienjojo. Mpako yawe. Toyina mpako. Oli muheereza ey'amabara gawe. Atugenda twekambi. Ndugira Kienjojo district. Ebintu bino benda abakazi nabo benda muno kubikora iwabo okabyegota. Kale nyo kale nkazara omutima gwange nigwenda omulimo guno. Era n'omunyasomere nahikana hankubika norora kandi nza kwongera ngaruke hano mu byemikoro. Okabanza wasomaho? Kabanza nasoma na ikamusinia tu. Aho nona kubena norora kandi ndamara sinia fera nyenda kwongera ngaruka kyarani. Ati omutima wagamba kainze nsomere kimu sente zibakuta ha secondary zijana kyarani. Ate omaze kusoma ibintu bakukora. Mukwitya enu semester yakabenda ikumaliriza baita ati ndi senior wenyine orobokutoka leta. Cameraman malo nokumusika bako taxi otagenda kuli. Ono mutaire mu mali. Ati ntuzire. Nkurura nikyo kino kikuna kikuna kirenekya. Nizo challenges mukusanga. Omulimu. Omulimu. Business hazard. Ni mulimu ta. Ngiye Ate owakora hari kintu muhereza. Bwire bunu bantu bakyali hari ibintu bikoze eno moduni yesembayo. Eno yesembayo, eno niyo enzibu muno. Ya knitting. Baitu hariho abali kanyuma abatailoring abakyatandika. Bano hati bari baturuki abana. Bano bajja kukola DIT ne bamaliriza. Kali mubayi. So ba welders mura. Ati bano ba welding nibo bano. So zino nanka zona zikabazirirwa bali. Yes. Zino zona. Zino zona bazibaziriye. Nayo ni wakora bi. Mukwate amaze kasumi kibina wabikora. Mukwate mukore. Abantu muteke muno musale. Sazi nayo Okusara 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 kurungi. Tekaho mashini musale. Eno mashini okusara bikwata nosara. Mukwate musale kuno. Nibyo byokosoma bano musomero osigana mashini. Baire nosoma. Iyo ugaruke amasanyarazi gani tubasangayo. Ogumisiriza. Mulab. Ayo maze kusomeka. Mugende mulab. Semester. Mukompyuta lab. Kyonka ati kiki kyoyegere oyegere kusaba. Ate luno lwayi lwokoze? Niwe wakozere luli? Lulinka luli luli niwe warukozere okusobola kulukolera kasumi kiro kimu kyonka n'obiruturukya n'olukora. Ugenda mu workshop yawe. Ekyo kirungi. So kuno tulinayo pakaraija, tulinayo aba ngeri nkugambire gembe tusomesa ICT. So ati abaana bwakuba na nasoma tailoring, omusomesa ego wa hano amusomesa baitu tubamu na e-learning. Ati mu e-learning tukozesa muno digital systems nka zino kukonyera abaana kurora abantu abandi bakukikora bata. So tubateramu video tutorials ezikubakonyera kwongera kukuguka habibakora. Nasa kwegera internet. Yes. So computers zino of course ziri networked, tuinaho internet. For those who want it. Of course it is expensive, but we make sure that at least to be exposing it, bafunire amagezi agokwemerezaaho. So hati bwokuba norora all these are video tutorials, abaana ezibakonyera oba kuba nibasoma. Of course ntongera tuskiringira on the professionals. Abali mu office baitu they lack ICT skills. Hati of course tulina short courses nka graphics, computer applications, tulina computer repair and maintenance, tulina website development. So hati abaana bona nabakombeka osanga nikibakonyera kurora abantu abandi bakora bateye. Oba some of the things ebimukwegesa graphic designing, biki ebindi, computer repair and maintenance, computer networking, tulina digital marketing, then tulina website development. Then of course tulinaho information. Bana bana baturuka nibasana ku designing website. Obwaba yagizira haro egyo hati ejo short course of course ziba za professionals. Baitu bano abakusoma courses ezindi tubasomesa how to do proper record keeping, how to type reports, how to do online searching, because at fashions is here kabena kuziha internet. So we expose them to internet, social media marketing, WhatsApp groups za business, okubikenga. Baitu muno muno nibongera batunga chance yokusomesibwa abatakwesera abajungu akusobola atakufuna lecturer akamusomesa ntubihaze no ha YouTube. Yes. Kandi ubu mu Uganda Vision 2040 nibyo bintu bakwenda. Class mbere hari screen monitor n'omwana ali mu maiso ya computer. Yes. Wewe musibire muta. Yebale. Ate ono niwe trainer wabo. Ono trainer. Kale tutorial assistant aikaramu kuba guiding. Osibire oti. Iba kwenda bata. Oh, tumusime. Ati biki by abantu bano kusinga kubegesa. What are some of the things you byokusinga kubegesa software ndikuba niyo building omusingi gwokuba naja kutandika ku Microsoft nosobola kutayipinga kurungi biki Excel, PowerPoint, publisher, then na internet. Kosa internet. Kale. Kale mbayi. Ati ani sofa mina planting kazinga. Plant tuina hegyo, tuinaho n'ezindi nziri, no mustoha tinkwenda kutwara baitu nzina zingi muno. But of course if you really want to say I can show you. Tuina niwo kwenda. So planting ino twatandikisize haro naziri niyo mwatandikisize. Yes. Haro naziri ibiri nziri tuinaho no mustoha kunkaina. Bano bo bano bali na bano bona bahana bano abakusinga obwingi ba semester yokubanza nibo batandika ndeya niyo bali ati bali semester yokubanza omwanga mbe atukize no ole watukize wa semester ya kabiri ole wali mukumalira nole nawe akamalira ara ogu on ogu bakakumira ogu Ebya welding ibi n'abaisiki tibabyejumbire muno. Abaisiki hano welding eno tibagizire muno. Tetukatungaga mwana we nakwenda kwega welding. Kandi it is something that it is a skill that anyone can learn. Ati tugendaga bwakumi tondo nsoborole some of the challenges ezimwitiraine. Yes. Like kuruga mutandika, because of course ekintu okuba nikitandika kimanyi sometimes sente ziba ncheke. Yes. Sente zitakuzooka and n'ebindi nkwenda otugambire challenges ezimwe zimwitiraine nkaine. Challenges tulina nyingi really. First of all, space. Hano tihakutumara kusomesezaho ebyemikono, kandi na rent eri haiguru y'etawuni. Tukupangisa emiryango ena kanyuma na hairembo. It is expensive for a startup, kandi of course tosobora kukireka habwokuba abantu nibakyenda, kandi bwoba oine ekiroto kyawe tokireka. So and n'abazaire n'abazaire mukuyamu abaana bano. Response y'abazaire nayo ntoito, habwokuba kakuba muzaire natuha akasente murundi gumu, tusobora kukora ekintu kikooto murundi gumu, baitu akusindikayo 5, nasindikayo 10, narabyaho emyezi 2, abandi obafuna skills ezikumara obubataha tibagaruka. Eh, atameze na course. Bwakatungire skills, omanyi that is skilling, oli bwakatunga akyakwenda. Ati bwana nga semester ya kabiri ebyokwenda nyegenya byegera mu semester emu, amagezi agakusinga nga ine hati nkuba ningaruka kukoraki. So osanga ekitumanyi tubara nti semester tuturasorooza yakafizi tukore ekikooto nikikoraki nikirema. So hati hanu bano nibo bano nibo abakutandika. Abakutandika semester 1, abakabanza kutandika kubaziira. Now butwarozire mbu okusobola kutandikira ha hakikusoboka, twagamba katuteekeyo class enyuma kuno, because these are the youth aba government ekwenda bafune amagezi, kandi government tetuteekeireho obusobozi bw'okuba nabyo in every district. So twagamba katutandikise ama class zino eziri temporary, abaana batunga amagezi, kasita abandi barara harungi, habwokuba abantu boona abokurora hano barara ha isomero. Mubaraza. Bano boona barara ha isomero, nitwe tubaraza, nitwe tubaliisa, and of course nabo they contribute food, baitu temara. So baitu ekirungi muno ekinkubasiimaho nti bakwata bwangu, bakubaziira ngira products zaabwe ezimu nozirora, nabo bakusobola kwegambira. Hati eno intake yo eba ya di? Tuba na intake ibiri, Feb March na August na August September intake. Hati bano ba Feb March. Hati So intake basically no bajja kumara ku mwezi 10. Nibo bajja kumara okwezi kumu, yes. So baitu nibasobora kukolekyaho ebi bakakora in this short period of time, but I can say hariho abaana abali mu vocation ezindi namara omwaka tamanyi n'okubaziira kateteeyi. Hati abaana bano kurora ona baikalira kyarani basatu, oli baikalireho babiri. Is it because tibikumara kurungi? Boba mubaha bwire ki kugamba nti onamara obwire bukyakyarani? Now, first of all, mu kwegesa it is a teaching principle, teamwork. Kakuba buli omu aikara wenka kandi they are all learning, ojja kusanga atasomere bwangu, baitu bakwikara babiri babiri, omu nayegesa ondi. That is one. Two, n'amaterial nazo, kakuba ntuba na room ngaziho, tukaba n'ebiharani bingiho, buli omu the preferred would be buli omu aikare wenka. Baitu hati challenge eitwine nti because tukena bitoito, kandi of course abaana bano bw'otakubasomeseza mu tiimu, buli omu ajja kumalira nagamba nyo nkwemalira, and yet we depend on each other. So tubaha tubakapolinga basobole kusoma. Kandi monitoring, how do you monitor bano abaana mu kwega kwabo? Tuba n'aba trainers. Like timba tulina balinga, because ate omwana osamugamba omuhanko ogamba nti baziira kino kange hano. Ati ba trainer bwabasomesa abalekera assignment, amazire kubazira olugoye barorozire, ate nabagaba buli omu nsanga enyenkya akozire kino. So in the afternoon akusobola kwijja akaraba mukurora hariho asobeze. And of course we are also we encourage them to also consult their colleagues abahairembo bali, because bo kino already bakakira bamwira, because now na government ekubaza student centered learning. Bwokwikara buli mwana nogamba kino jankikukore jankikukore, tayega. So we believe bakusobola ku bwakafunire ekyokukora kupima omanyire kubaziira, tandika obaziire. And I think you can see ori akaya kamaliriza. Eh, ono nowatuukiza akate kandole atete ati baziira. Baingi babwino hiro tebabulesire buleeta. Ati bino byegeire omwezi gumu gumu? N'ebindi. Bakwegesege wakwata kino. Kino muleeteyo ebimu, mugende muleeteyo ebimu. Wow, this is Wakabaziira. interesting. So kino kyegeire kino kino. Mugende muleete. Tikyakwe. Mugende muleete tubole. Gende. Mwanguye muleete. Kino obwongo bukwata around abazirire nka ekindi. Leka baleete abamu, leka babireete. Obwongo oinabukwata. So now nibagaruka nikurora rumu n'abamasanyarazi. Hati hano banu eno eri wiring board, niho begera amasanyarazi. Bono ali trainer wabo. Tulinaho abaana babiri abatukusikiringa currently, abapikingire interest Aba mu electric. amasanyarazi. Yes, so hati akusobola kutwoleka kiki kino ekiri hano, because we nigwo mulimo gwe yasomye. Trainer, biki binu byokwegesa abaana? Eno hano n'abaana niho mbegeseza. Batandikira eno eri main switch. Amasanyarazi obu gaija gakaija muno mu main switch, gaija getorora, gaija eno niyo beeta JB, junction box. Niho gaija gandi nigahikira munane okugaita, yegenda mu barubu, yegenda mu switch. Hati eno nanayo JB, niho hira amasanyarazi agagenda nka mu soketi, abokwata osobola kugaita ebintu bibiri murundi ogwo. Kasinga aba osooti, osobola kusanga etaara zisigaireho, esoketi nizo zonka zikoze zirugireho. Kandi kasinga obo bigaisire akaba osooti mu soketi, osanga ebintu byona bikozire ki? Hati Bizimire. abaana Murundi. Obu bano batandika kubasomesa, obatandikiza hati? Era otandika nkengeri amasanyarazi gaine kuruga mu main switch gakaija munju, habwokuba otandikira ha ground nambere honyini gasemereire, ha source nambere gakurugira, niho kugaije nka So anu main eno main switch gaija nigemera hano hari niho bahiraga? Hano niho ihira no supplyinga aho kwenda kwaki kutwara. Buzi kibuzi biki bosanga nosomesa abaana bano? Sometimes hariho obusanga nkengeri institute yeno ekyainemu kyatandika, osobola kusanga requirements ezimu zosemereire kuba nazo mu baana otakozire Institute utazi. Aha, hati kasinga gavumenti etukwatiraho, ekatuyamba, ekatutekera mu mukono, tukafuna requirements ezikumara, abaana bakafuna skill, nokabagamba kinu nikyo nikyo kikora hano. Ate osanga ebimu tutasoboire kubyehikyaho. Tugamba biro bino nkokweyiya, nimweyiya? Aha, nitweyiya. Bo abaana baba nibabyenda ebi bakusoma? Bakuba nibabyenda, baitu hati kandi ebizibu bwokuba otabiine tusobola kubegesa kurungi. Kikandure buteteya bubalesere bano. Oh, nayo Mubuhanike. bazirege, iyo bazirege skirt. So ate eno omwana akusagi, omwana akusagijwa iyo amabara gawe? Emikisa tusingwire. Tusingwireko emigisa. Naye olihaikwikya omwezi kandi yawe nka emyaka ebiri baba bamazire abaana bano kanindora. Tumara mwaka gumu. Batuuka mwaka gumu? Yes. Because mbaine ngaho mwaka ebiri kekuba like too much akomana oranga mbere babimworekezege ibyo abazirireyo. Yes, ati baitu nungu abaana buli omu ngira ahanike buhanike ebyakozire. Now the trick is mu semester ey'okubanza tubegesa sikati, empali engufu, esaati ey'emikono ngufu n'obuteeteeyi. Hati bwe tugenda mu semester 2, of course course eri fashion and design, basoma empali long sleeved, basoma kubaziira gomasi, basoma kubaziira esaati ya long sleeved, bikwahukanaho. Then Nzibo. Balinaho esweta. Hati because kuli banguhireho, because basanga bafunire foundation enungi hano. Hati semester eno osanga abaana batandikire kukora sente. And what are we saying, ojja kusanga akateteeyi ako omwana nakatunda, ogwo gwakatunda nasobora kwegura matiri yendi So hati eyarabaziiramu, nikwo alemere kulemeeza omuzaire. Omwana bwaija hano ainagura material is one of the requirements? Exactly. Oba na material? Yes, hati babukuwa material eno, we encourage omuzaire amugure material ey'okutandikiraho, baitu abaana bano batunda obuteeteeyi obu, nikyo hairembo kuli twineireyo showroom. Hati buno bwakora nti product agimazire kurungi, tugiteeka hairembo. So is free kugura? Yes. Omuntu ono aine obugabe bwai kutunda, niko waratunga akasente agure material endi. And of course kakuba nikisoboka, twine abaana nabatakusobola kwegura material. Eno kutunda zinga enga wetekereze ebbeeyi njaje kugura. So material kizibu nikyo kurora we use the cheapest material, habwokuba hariho amasomero agamu abaana babazire ebipapura bya cement. True, true. But the truth is okuba ebipapura ebiitano ebiri harani, kandi nosanga n'omwana atahire ekenyini bwaragya mu field ajya kubazira ebipapura. Yeah, so itu hano hakiri we look for the cheapest material, omwana abazire kyenyini. So omwana kwijja kwehandikisa ateeka kuba ina material yayo. Yego, baitu it is easy because ati ebitengi the price is going down. Then hariyo n'obucheap material bw'omutwaro, because nikyo kurora bakubazire obutoitotoito baiya kuba nabazire kumuhika oiro akagamba kankolemu akasample katoito katiito as a prototype. Baitu niko bwarahura ahikire kubazire orwenyini asobole kugura material enkota abazire bayejuweke. Because remember, nobusoma degree bwomaliriza ogenda mu maka. So what kind of housewives are we grooming out there? Baitu bwokuba oyine omukazi aine ekiharani kye akukoreraho aho, najweka abaana be, nogura material nk'omusaija. Atakutalibaniza. Atakutalibaniza, atakyasana okusaba omunyu. Yes. So nibo abo tukutraininga kandi niyo Uganda. Ego. Because na mission yanyu ndozege mukwenda kutendeka omwana akusaa kweyemerezaho. That is the idea. Hati omwana akakuba abazire obugoye bwakajya mu katale takutunda akarugayo na sente. Akutunda. So that is the idea, nikyo tukukora tusikiringa abasigazi. So hati bano bona ba tubesere ba they are new entrants. They are new entrants. Bakaba bandi bakasoma senior 4 P7 bityo ba abamu bakamara senior 4, abamu bakamara P7, abamu na P7 batagemale. But to me what is most important is I get students from all districts ezimbalizeho. Abakibale murohano, kibale ngugwo, Kakumiro mbabo, Kyenjojo ngugwo nawe haroho. Then abakagadi. It is amazing nti Kagadi turn up yayo ekyali hansi. Kagadi alinka mbabo nabaro baitu batoito baitu abahara kandi ekintu bakimanyira omugaso kukiraho. Muhereze ekintu kino leka tubaleke mukole tutabatalibaniza tukaheru. Muhereze ekintu kino marketing nkurura abaana obayina tulina abaana advertising rota tulina abaana hano currently 53 abatuine. Of course hariho abamotoveiko timbakurekeze bali mugaragi mutano tulina abatukupatana nabala abakula abaana. Yes. Then tulinaho aba abapikipiki bali aho. Ati marketing yange nkolesa muno social media. Then of course ati bo bali bepikipiki bano bepikipiki bano bona bahiaka. Eno this is a new course hano itutekere kitandika and I think naye market abantu bakura muna mapikipiki. Because ati tulina boda boda stage, our target is to have a fully fledged garage. Ne ya motoka tukwenda naye eve hano because the space is here. Ati bano bakutandika bano bona bahiaka. Bamazire kasumi kiba 1 month. 1 month. Ati wakeke mabako ni wa mabara mutusobore pikipiki engeri ebicuka byayo wangale mugisa wakamara omwezi go omwezi omwezi ababandize genda hagarage niyo yo ngambira ati amabagaho byaruhanga businga biki byo sazi ne byo kuswa kukora pikipiki hano. Okuba yange paka nisa kumanya kigoto mali batika pikipiki weyanga kwaka eba ina bizibu nkabiki hariho omuruka gutakurugatura koiro oba kaga niyefu koiro niyere nkada koiro eri mu engine muro gutakurugayo ati alo mugamba abakanyuma ate kandi utara bwe tumaliriza hano abakanyuma baije n'obugoye bwabo ati tulina abanyuwalika enyo nanya mwene y'obugoye timukayikire ku nanka engine kugihayo kyebe timukabikireho mbatwoleka kuti tukabyegera mukabyegera ati bakuzara nka Kagadi district banu bakagadi niyo namuli bakagadi naye oli wakagadi kandi bale kandi Kikube district kandi Nye muri bakikuwe kuruga kuri. So marketing balina otusoborora nogawukozesa because ongambirege mwine hari na internet okusomesa abaana ningo oli wa IT, I think. Yes. Okozesa muno mo internet. Tukozesa muno internet. Twina hano radio bwa oburango bwa radio. And of course twina na recruitment agents baitu mu district agakwahukana. So tubaha favor oli bwakuleta ati of course it has also helped us. Omuzaire bwa bwatuletera omwana abamu tebakusobola kusasula, tumugamba genda oseereyo abaana abandi bana owa wasomere busa. So osanga agenze na mobilizinga y'abaana bana naija watu we naba atakusasula fees nasasula requirements zonka. Kwamba nja kukaguza inywe mulingo gambirege mpatalingana nanka na society Abarabu omwaka basale ebintu ke atingira niyo egi niyo form of bursary tuwina haroho hatunaho nkabakuombeka tukabahereza 50% bursary but hati bali mu field hanti baroho nokombeka kurwa because bataka kibalize tuwina na BCP roho na motovike roho iro bali mugaragi mu town hati abana banu kubatunga amazima tukoleseze muno community engagement. Radio oburango bugenda bitibukora kurungi. So we tukora to moving aheru oku tufuna pikipiki tugenda ntulibata mu district oko ntugambira abantu ebitukora ne batumanya nituwija hano. And of course ekikukirayo muneki yaitu hano ekituwine obusoza atukora akatale because atuha obusobozi bw'okubaliza abantu. Abantu bakumanya ebitukora mu matambiro nabo nibayija. Tulina aba agent abali bata mu churches nabagambira abaana nabo nibayija. So ati initeke bano bona abakusinga kutahiza abaana 35 murundi gumu. Kandi kitwali kitakabahoga because tuka improvingamu marketing skills zaitu. But ekyamani muneki nja kugamba bano tubayine baitu application ezituineza abakwenda kwegera busanizo ezingi kandi tulina obusobozi bw'okuba accommodating. And that is where I'm saying government can come in. Kuba ntufunayo omuntu akusponsoringa akaskilling because hano last year tukakoragana na Beira. Beira ya supporting teen mothers batuhereza abaisiki 10 abazaire during COVID-19. Twabaskiringa buli mwana bamusasuraga emitwaro 7 for 6 months. But abaana bakatunga amagezi ngere waroro mu kwezi kumwe arana asobora kukora kino in 6 months akuba egere king. Bamalirize Beira yabahereza startup kits. Batandika nao bano bona abokura bakubazira but at the end bakwende bihalani obakuba kunibasa kweyemereza. Yes. Kano osanga ono bwagenzire atwasira hamwe hari mutahiwe. So nitwenda ba partners abakusobola at least supporting abaana abantu basobole kufuna startup kits. Then bongera supporting tusobole kuskilling abaingi because there are very many out there abatalina skills zino. Government already mu curriculum empyaka mu secondary ku encouraging ya skilling. But the schools don't have tailoring machines. Hano buli ruhumuramba n'abaana abaana nkabana bali within kagara baitu basomera amasomero ga hoimo okugamani baitu baija hano for short courses mu ICT because kuli bakamajoringa nosanga urakwenda kora networking naenda kora web development baitu tibaina nibagamba muragenda mufune habakubikora mu stationing. So this is what we call a skills hub ya president akuba nabaza zonal hubs. Hati inywe kine kintu like mamazire myaka ena mturo nguno nibo twajya kwikira. What are some of the achievements mukwenyumiriza munka inywe as an institute mu myaka egiye mumazire? One, butukatanga nebiharani nekiharani kimu. Saa zino tubine ebiharani bikusoba mu 30. Ebimu biri mu stoha bitoyito toyito bati twenda abana bano kubanagira babisiisa. Tukahandika aka proposal karabamu batwereza ebyoma ebyo. Netherlands kitongera bakita tools to work. Byatukonyera tinzo welding plants okurora. Tuina ebiharani, tuina toolbox za motorcycle repair na motor vehicle tuziine. Oba habakitagenga kuoleka. Tugende. So we wrote a proposal to Netherlands in 2020. Yerabamu in 2021 batuhereza ebikozeso. Na ebikozeso batuhereze harumu zino, these are heavy duty toolboxes za motor vehicle. Zirumu buli kimu. Ukurora. Tuli hano. Now negi nikweri, negi nikweri. Ate zino zikora hari emotoka ezikooto muno, ogiteka ugaragiye kuba nekora kintu kyona, buli kimu kirumu. Na zino nikyo kimu. So tukatunga support erikuruga mu Netherlands. Zino za motor vehicle, ezo welding plants nzizo ezitakasumurwire muno, harimu knitting machines ezikora sweater. Just tusumuraho bito bito, baitu abaana boha ebintu bingi babisiisa. Na zino ziri toolbox za motor vehicle MM. Then zino ziri za motorcycle. Zino muno biharani ibitakasumura gino mitwe yona kuruga hansi. Then zino ziri toolbox za motor electrical installation. Yes. So hati ebikozeso tubiine. Now our issue is how do we get out of here to a bigger space? Because so challenge hateri is space. Space. Then na human resource, because kuleta engineer akusobola kusumura na kwegesa buli motoka, atekwa kuba no kuba no sente ezikozireki ezikusobora ezikuzoka kurungi. Baitu ato tugenda haye abokuba hano mulinga arimo mu elimu sobora kubona ebikozesa ebitu biine. So ogambire now the challenge is space. Space. Of course, space, when the space, it goes with the facility structures. And of course, for our case, we need workshops. If you have vocation, okusobola kuteekaho amakuuku ukatandika, baitu hariho oburaro, oteka kutaho oburaro, oteka kuteekaho office, oteka kuteekaho computer lab. Now, mbere tuinaho some piece of land aho Kyomunembe. Mwaka land. Baitu hariho masanyarazi. Kandi mukwenda masanyarazi. Kandi tukwenda masanyarazi. And of course, we are looking at a town ekukura. This noise itukuturukiye kuba na affecting abantu, so nikyo twagulira haculeire. Baitu busaho masanyarazi. This is a town council. Baitu busaho ki masanyarazi Kyomunembe ifaho. Now we are saying ite tukusobola kusomesa bati tukusobola kutayo masanyarazi. It is government to do that for us. It is government ekusobola kutukonyera tukafunayo seed capital ngere bagyeta ekusobola kutuzimbura kusaho tukateekaho workshops ezikumara, because so tukozireki tubiine. Yes. Hati nkwenda tumalirize enteekaniza eno. Abantu abarozi bakutondera Kitara TV. Ebigambo byawe bikusembayo. Of course osime n'abazaire abakubaha abaana babo. So first of all, nkubanza kusiima Kitara TV. Because tinyina busobozi bw'okubasasura ekimunkoleire kino. Oira onyo nimanya Ruhanga ono warora akujja kubeesiimira wenka. Kandi ninyongera kusiima muno government, because etuhaire obusobozi etwikirize kutandika, twabaho, twakura, environment nungi, abaana baitu barara kurungi hano, tukafunaga musuma kutucura, so security ero. Then ninsiima abazaire because bakatuwesiga, abamu batusindikira abaana nahano batakaijahoga batabamanyire ahubwo bahura hariyo institute ya science and technology, tukakoma ibara rirungi muno. Abamu baija bamanya twine kalina. Baitu itwe the vision that is that we have ni kweri ya science naki na technology, and the truth is ebitukora biri practical. Titusomesa theory, biri practical niwe bikwemereza ahensi. So abazere ntubasiima abo kutwesiga. Kandi tugamba nti omuntu wena akwenda kutunga ekikire mu byemikono mu Bunyoro hano asemerera ije hano asobole kutunga amagezi gokwemerezaho abaana baitu abona tubasomesa computer busa ekyo otasange handi. Yes, buli omwe ino bugabe kugenda mu lab betu bakaguze embabo busabo bahakanayo, because we are in a digital world. Yes, buli omu natasomera kwenda WhatsApp. WhatsApp ogikozesa ota n'emirimo eibakora basagira nga internet. Exactly. Akora original teka internet ni ruguru w'abantu. Yes, tuina website itwayombekaire itwenka. By the way, tukozire ebintu bingi. Tuine Kagadi district local government yenu ni yenu yanyu www.kistech.ssc.ug. .sc is for an academic institution. We are an academic institution. And of course UG is Uganda. So website yetu twagiye kora buli kimu tukiyemanagingira. Manta abo kuba nayo oli product wa ICT. Yes, but what I'm saying is abantu bagendeho barole bitukora. Definitely. Barole bitukora, batu networking kino kintu kyaitu kya hanu. Contributing to the realization of Uganda Vision 2040. Nikyo tukora bya government. Hata abantu abakuturora kaire kana Kitara TV bagambira harimo kusangwa wa directing oba ine numbers just in case wakuba naenda kuleta omwana wano. So nitusangwa mu rubuga rwa Kagadi. Ha rugudo rwa Kiraba oba enyuma ya Kagadi Muslim Primary School. Abandi bagamba orugudo rukutwara ha mochari hanu, just ifa bodaboda stage notemba just mita 10 kuruga ha main. Kandi nitusanga omu Kagadi district. Enamba twine ibiri, eyange neya principal. Principal eye eri 0774 22 79 24. Kandi nyowe yange omuhereza mwinganiza eri 0 777 34 72 75. Nosobora nogenda ha mukutu gwaitu gwa website ya www.kistech.ac.ug, osome ebikiraho akutugondeza enkurakurana, otusindikire omwegi tusobole kumukugura mu byemikono. Mwebale muno. Thank you so much, omuhereza. Mwebale muno. Yes, Kuyiga. Abakutondera Kitara TV, enteekaniza kwenda kuba ningimara. Mwebale muno abaikaire nimutondera hali tukatandikira enteekaniza eno. Of course tubaire tubongiireho Kagadi Institute of Science and Technology. Muhereza ino omulimu gw'amaani ogwakora omu kicweka kino, and I'm glad nti baku skilling abantu emirimu. Mugamba nti emirimu ebuzire, amasomero gakuturukya aba job seekers, but hanu inye mukutraininga abantu bakutandika emirimu. So of course I'm impressed with that. Ntumalize enteekaniza, reka mbaijukize aba Kitara Media. Kitara Media bakukolera ebisane ebirungi na video enungi ha mikoro. Bokuba omukoro gwawo gukotagisa ebisane ebirungi, gukotagisa video enungi, hikiira aba Kitara Media. Basanga namba esimu 0784 92 76 35, ojja kuboina aba Kitara Media. And of course tulina naba Harris Dental Clinic. Harris Dental Clinic banu bakujanjaba amaino. Bokuba ekizibu kyona ekikwatagana amaino, bakusobola kuba nibakuyambaho. Balina services, tooth extraction zekitukozere kwiha amaino, dental checkups. Bokuba owura okwenda kukebera amaino gawe ekizibu kigaina, bakikukolera, na tooth whitening, kusemeza amaino gabe nigeera teiteite, and of course na dental filling, ekitweta mukira keta kutera semi kuteka seminto mu maino. Nibo ba Harris Dental Clinic. Kankwe namba yesimu okusobola kubasanga, 0778 28 21 09. Dental care is essential for maintaining oral health and preventing dental problems. Bali ba Harris Dental Clinic, okubasanga mu rubuga rwa Hoima, just enyuma ya Nsamo Hotel, ojja kuba obaina. Leka mbarekereze Julius Kyomuhendo Mulisa, Ntimba, Zarwa Bamoli mutekaniza Kitara TV orubazo. Check up Twitter handles zaitu, Kitara TV, our Facebook, subscribing na channel yaitwa YouTube, YouTube Kitara TV, mikutu yona, Instagram, Twitter, Kitara TV. And of course nanyo Julius Kyomuhendo, handles zange, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok hona, Julius Kyomuhendo. Tujja kuba tuli hamu tulubata omulingo ogwo. Mubayi. Kitara TV, twimukya talanta, ebyemizaano hamu n'ebindi bingi. Ensonga yawe niki? Kitara TV, kwegesa kumanyisa. Mukabisomera nkaha? Kitara TV kamukakuguka ogo yabibegeseize, mungambire mumanye akiri mutwalira kasimu Kitara awo kubatendeka obukugu bw'emizano, obukugu bw'oburango. Amabara gange niyo Princess Sandra Elias. Mwebale gonza muno Kitara TV, mugyerindireho. Keep watching Kitara TV. God bless you. Amakuru g'obufumbo niwe gwe kimanyisa.